Na hmu kho hna maw? An i dawh ma? An i dawh ko te. Hodah a dawh bik? Sia Thawng, kal ah khan. Hodah a dawh bik? Sia Thawng eh? Sia Kim eh? All right. Amin zong van chim ve ta u mi he ngaihchiat hmang mi si le. All right. Lawmh tampi kan ngei. Atu zan cu hi a donghnak zan a si bantukin Zakhat chung Pathian bia zong kan cawng, cun vawlei thil sining zong kan cawng hna i a donghnak ah tuzat chung i kan cawnmi hna cu why serve in the church, in the local church timi le discipleship timi le social media kong he kan cawng i cucu pathum he pehtlai in tuzan ah biaruahnak kan ngei hna lai. Cun khi pinlei khi an subject pinlei zong in biaruahnak kan ngeih chin hna lai timi te kha hika hmun in pakhatnak te ah vun chimh ta ka duhmi si. Cun a rauh lai caah biahalnak lei ah lut ko hna usih law pakhatnak te ah biahal kan duhmi hna cu sika Sia Thawng ka vun hal lai i cu chungah khan dang te kan vun chamh chih te lai i Khrih Thatem mu. Pakhatnak ah ka siang kainak zong han pakhat hmanh ka bawm mi nan um lo nan duh mi bia paoh nan ka hal peng. Alright kha sia cun pakhatnak ah sia thong hal kan duhmi cu Khrihfabu nih a rian ngan bik a ngeih dingmi rian hi zeidah a si timi te hi rak kan chimh ta law. Khrihfabu hi Pathian Jesuh nih a Khrih nih a dirhmi Khrihfabu a si bantukin cu Khrihfabu i Khrihfabu nih a rian ngan bik a focus dingmi a rian ngan bik a ngeihmi hi zeidah a si timi te hi. Na van ka halmi he a tawinak ka van leh la. Cun nuam tein kan um pah hna la maw? Zalong tein kan um hna la. Khrihfabu rian ngan bik cu rawl dang. Capo si maw kha cu. Kei hi cu capo ka chim le biatak ka chim nan thleidan khawh lo chung paoh cu simpi lo sinain Khrihfabu cu Jesuh nih a dirh tikah hin mission ṭuan ding ah a dirhmi si. Natin Laimi Khrihfabu vialte kan piah na cu kanmah bak nih khin Khrihfabu ah khin ruahchannak ngei lawng te hna kan member hna kan si. US zong ah a si. Khrihfabu i a rian ngan bik cu member na si ahcun zeidah ka tuah ve lai timi te bak kha si ko, mission si ko. Thlarau tlaumi va tlaih te pawl tiang kha cu ka van chim ti lai lo maw? Nangmah nih khin member na si bak a si ahcun Khrihfabu nih zeidah a kan tuahpi lai tinak si loin zeidah kan Khrihfabu ah hin ka cawl ve lai, Pathian caah zeidah ka tuah ve lai timi te hi a biapi bikmi si tiah ka ruah. Kai lawm. Hi chungah vun vun hal chomh ka duhmi cu nikum na rat lio ah khan World Cup lai World Cup dih kha si kaw kha lio ah khan US ram ah Khrihfabu pakhat cu World Cup final an chuih le an i pumhnak caan kha aa tong i bawlung chim a kan zoh lai kan i pum ta lai maw tiah an ti. Meeting an tuah i bawlung chuih zoh nih kuthlei a tei tiah na kan chimhmi kha ka philh lo. Khakha a zei Sia thong Sia cu van that si. Nikum i sia thong le ka chimmi hi kum hnih rau cang nain khan ka philh lo. Cucu tu ah hin a tel bakmi hi sia Ben tu ah vun ra i khate kha Khrihfabu nih cubantuk an tuah tikah hin social activity lei ah hin zeitiang in dah Khrihfabu nih a ṭuanvo a lak awk si timi te kha vun kan nawt chap te law. Dirbu bang ka chim la mu na ka halmi hi a biapi tuk. Minung cu kan ruahnak ai lo cio lo. Kei hi Pathian ka zum bak kai bochan fawn. Nain Lai Laimi style khin ka piang thar lo. Nan fiang ko lo maw? Kan phan mi sik thiam. Mah ca cu kan nih kan Khrihfabu zong kha World Cup kha cu a let cu kan let bak lo pum cu. Asinatein mino pawl i sizungnak ding caah hin a ka sa hi biapi tuk kan ti. Mah cu ka van leh ta la te. A ruang cu internet an zoh tuknak ah khan an zaw dih. Mah khan sport voikhat hi siaben te pawl nih van tuahpi hna ahcun an kal pah le an kir pah khan nazi pali chung bak hi an mit tha zong dam, an thluak tha zong dam, an pum zong dam dih. Mah ca cun kan fa kan nau pawl caah khan World Cup tu kha cu van um ko selaw keimah ka ruahnak ahcun sport hi a ṭha tuk tiah ka ruah. Malaysia zong sport hi tampi rak tuah ko kai lo. Na van chap la. Sia Ben something ngei maw? A si ahcun sia van Sia Van Dei Bik nih nai CBC discussion panel discussion an tuah lio ah a chimmi pakhat te ka lung ah tangmi cu US ram ah Khrihfabu ah hin Khrihfabu chung kan cawlcang tikah hin sport lei ah tam deuh thazaang an an chuahmi ka lawhter i cucu a hman lomi a si. Zei bantuk thil kan va tuah hmanh ah khan a donghnak ahcun Jesuh biaknak ah hin Khrih ah Jesus ah a dongh ding a si i Khrihfabu kan cawlcang tikah hin support hna hi a dong tawn timi bia kha CBC USA panel discussion a vun chim i ka lawhter i khakha support li cu kan tuah ko lai nain zei a teng a ṭa zei tiang khi dah kan ṭuan awk usih zei tiang khi dah Khrihfabu nih control tuah awk si timi te kha van kan leh tuah lo. Sia Ben nangmah vun si seh law. Si, Khrihfabu nih ai tinhmi le biapi bik ah chim cu sport cu si bak lo. Mah kha cu zeiti lei angle van zoh paoh khan Bible chung zong si ah kan pastor pa kan pastor te na kan cawnpiak ning zong ah mah kha cu theihmi si. Le a van siapa zong nih a van chimmi kha atu na van reference na van tuahmi sia van zong si ah kei Mah tluk ngaingai khin cun US zongah kan si in ka hmu bak lo. Sport khin thok i sport in donghter timi Khrihfabu khi kan um in ka thei bak lo. Amah belte cu sport in lente kan i celh tikah a cheu khi cu kan ṭang tuk tawn. Kan ṭang tuk tawn i Khrihfabu min in kan celh ko zongah khan i siknak te khi cu bia elnak khi cu um tawn. Natein mah kha cu khi thil nganpi lak i thil fate khi si. I, i zuamnak umnak poah kha cun mah kha cu choir cawnnak hmanh ah i zuamnak hmanh ah um cu mu bantuk pelnak khi mu a ka sa lawng so a phunphun ah khin ummi si tikah khin mah bantuk an van chim tikah khin a caan caan ah khin cun a ning pin zoh lo khin sport te lawng khi an van zoom in deuh tuk tawn ko rua tiah khin ka hmuh. Siavan hi pastor si le bawlung chuih bek thiam cem si American ram ah la van chim ve ta seh. Si sia siavan na mon vun cham lo. Khi cu bawngchuih uarmi khi si. Bawngchuih he Khrihfabu nih chuih lengmang ding si ko ka ti. Chanti luan khi si ko rua tin ka ruah. Malaysia rak luan ciami kum hra hrawng ah bawngchuih zong rak paw tuk lo, volleyball zong rak paw tuk lo tu hrawng he a paw e hmailei ra laimi kum hra hrawng ma bawlung chuih he a dih te le pakhat pakhat nan zuam tuk ciomi kan zuam tuk ciomi he a chuak te ko le atu chan lio te bawng chuih nan zuam lio te kan zuam lio te hin chuih ve ding a si ko ti kha ka hei chim du si. A dang ziruang kan chuih lo, Pathian pakhatnak kan chia lo te bantuk lei khen theng lo in chuih ko hna usih. Chuih kho mi in chuih lai, chuih kho lo mi um ding si ko ti kha ka hei ka zumh ko ka lo. Peh ṭhan ka duhmi cu Laimi nih Khrihfabu kan hman ning he Mirang nih Khrihfabu hman ning he van i dang deuh ngai tiin ka hmuh. A hlei in ram thumnak si ah, ram hnihnak si ah Laimi nih hin Khrihfabu hi thinlung damnak zong kan hman chih in ka hmuh. Ṭhawnghawl bantuk deuh ah kan i tonnak, bia kan i ruahnak, lente kan i celhṭinak, Pathian thangṭhatnak lawng si lo in ti. Cu ramdang pawl cu khoika atu sport lentecelhnak poah membership an ngei hna le he tiah an duh te paoh khan biakinn nih organize bawm lo khan an tuah khawh. Natein Laimi cu ramthumnak kan um tikah Mirang pawl le miphun dang tluk in mah bantuk lengah le club te pawl cu nak tangka zong kan ngei lo, caan zong kan ngei theng lo. Cuahcun Khrihfabu hi Thiang Thlarau lei i damnak lawng si lo khin ti thinlung lei taksa damnak zong khin kan hman pah tawn ko. Le mah khi keimah nih ka hmuh tiang ahcun atu kan hman ding te hi ai dawh ngai ko le ṭhatnak tam deuh hi chiatnak nak a chuah deuh a chuahpi deuh ko rua timi hi van peh ṭhan ka duh kai lawm. Si ahcun siapa voikhat na kan hal ṭhan te lai nak khan kanmah kha tlawmpal te van i ti ta ko selaw. Hi hi pastor si Samuel si le volleyball zong beng peng bawlung zong chuih peng reserve peng si ma kha zeitin nan na ruah van chim ve. Samuel vun chamh law na hmuh ning. Tunai Siavan nih chim bantukin khin Khrihfabu ahcun sport cu ai tel ding cu a si ve ko. Natein kan i tinhmi hi zeidah kan i tinh timi hi kan i ruah a hau. Khrihfabu ah sport lawng support kan pek si si ahcun Pathian kan philh lai. Natein sport kan tuah tikah hin zeitindah sport he kan i celh, zeitin in dah sport he kan tuah timi he kan i fian ding hi a biapi ngai tiah ka ruah. Atu kanmah US lei sport kan tuahmi he kan tuah tikah hin zeitindah kan thawk ti si ahcun Pathian Pathian sawm buin kan thawk i kan donghnak hi Pathian sawm buin kan donghter. Natein sport in kan thawk lo i sport in kan donghter lo timi kha. Ṭha tuk, ṭha tuk. Lawm sia cun cu kong he pehtlai in sia van vun hal kan duhmi cu atu nai ah sia Thawng nih Khrihfabu i a biapinak le Khrihfabu a rian kha a vun chimh cang i hi cungah pakhat te hal kan duhmi cu Khrihfabu chung i rianṭuantu pastor le Khrihfa upa pawl nih zeitin rian an ṭuan ah dah Khrihfabu hi a dam hnga timi te hi kan chim kho maw? Sia Thawng nih van chimmi pakhat tein keimah ka ṭuannak Khrihfabu chungin kan ṭuanmi te he pehtlai in ka van chim ah a fiang le ti zumhnak ka nei. Kannih QCBC Khrihfabu ka si. Mission kan neihmi pakhat cu Pathian theih, a pahnihnak ah midang dawt si, a pathumnak ah cun Jesuh Khrih zultu hi kan ser lai ti he mission statement ah kan neihmi a si. Cucaah cun ka dang ah Senthang Fellowship hi te ko seh, na mission pi hi zeidah si timi he a hal hna zeidah na kan leh hnga timi kha um hnga. Nan Khrihfabu cio ah siseh, oh, sorry, Khrihfabu nan si lo, nan fellowship cio ah khan zei mission dah nan neih timi te kha a si. Cu mission cu pastor nih kan i fian i Khrihfabu nih Khrihfa upa nih an i fian kha cun cu kalnak he cun zeitindah Pathian an theih khawh lai, midang kan dawt deuh khawh hna lai, mission kan ṭuan lai timi kha chairman nih ruah i EC upa pawl nih an ruah i pastor pawl nih kan ruah. Cu mission hmanh kan i fian lo si si ahcun pastor zong nih ṭuannak a harh men lai ti ka ruah. Cun upa kum khat kannih kum hnih voi khat kan i thim i van thim tharmi a tharmi hna an rak luh mang lengmang siang kan cun an duhmi paoh kha an hei ṭuan peng ko hnga. Mah tikah kannih cu pastor a rat dingmi a thar in um te zong ah siseh hmai tukum kan i thim lai i hmaikum rak rami hna zong nih an i timh dingmi cu pakhatnak bik ah Pathian theih khawhnak hnga ca dingah zeidah rian kan ṭuan ding a si, pahnihnak ah midang zeitindah kan dawt hna lai, kan bawmh hna lai, mission zeitindah kan ṭuan lai timi kha mah te an theih ah khan cun rianṭuan dingmi kha an fiang ko. Mah cun cu pathum te cu pathum te mission statement he pastor le EC upa hna le hruaitu vialte hna nih an theih si ah khan cun Pathian rianṭuannak ah pakhat le pakhat dar ah hin theihthiamnak um ko ti kha ka zumh te si ko lawm. Si. Cu mission statement kha Khrihfabu nih ngeih a hau tinak si cu. Si, mission statement hmanh nan neih lo si ah khan cun rianṭuannak cu nan herh ngaingai ko lai. Khatalei in Laimi tampi tampi ka chung ko si keimah ka theih tawk tiah mission statement he hohmanh neimi an um lo. Luanciami Khrihfabu ka sinak zongah mission statement he kan neihmi um lo. Nannih zong he van hal hna usih law nan fellowship statement he nan i tinh bikmi he zeidah si? I pumh sawh khe mah si. Pumh sawh hmanh cun nan bylaw nan hei ṭial ma ṭial lo dak hei thei lo. Mah ta cun mission statement cu Khrihfabu nih siseh fellowship nih neih ding bak a si ti he a zummi ka si. US lei zong atu he a ra lai, I mean, kum khat hnu kum khat te mission statement tete he an chuah thluahmah i a ṭha ngai. A nei lomi tampi an um ve i neih kho zuam u. Cun pastor te nih tuahpi hna u, Khrihfa upa nih tuahpi hna u, tuahpi hna u law a ṭha bikmi cu pastor nih mission statement cu nan ser i hihi kan pastor ka ṭuan lai i ka fellowship ah hin pastor ka ṭuan lai i hi bak he kan rian ngan bik a si lai timi he pastor nih a chuahpi khawh ahcun a ṭha bikmi si lai ti kha ka chim duh si ko lo. Ṭha tuk. Sia Thawng mah chungah khan tu Sia Van nih a vun chimhmi chungah khan a tui tein na vun chap. Keimah nih tawite ka van chap la maw? Khrihfa pa le pastor he rianṭuan ṭi bak kan hau. Cun pastor ṭha ngeih nan duh si ahcun nanmah nih pastor ṭha nan ser khawh tiah ka zum. Rian bawmh kan hau ve, minung kan si ve tikah khan. Cun Khrihfa upa cu a caan te khi amah te nih khin an pekmi hna si. Malaysia zongah khin Khrihfa upa hi pastor tluk bak in nan hman hna kan theih. Amah belte cu pastor te cu zaangfahnak ten van daw deuh ko hna u. Upa dang zong nih khin upa ṭihzahnak pe hna u. Nanmah nih nan pek hna lo cun midang nih cun an pe kho bak hna lo. Cucun Khrihfa upa le pastor cu rian ṭuan ṭi bak ding kan si. Ai bia ai el ding kan si lo. Cu nan duh lo si le van i si peng ko. Siseh kan i lawm. Sia cun pakhat te hi chungah vun har chap Khrihfabu kong kha kan i ruahmi cu si. Ka chungah pakhat te vun hal chap ka duhmi cu a liamcia kum hnih hrawng ah hin Laimi Khrihfabu a ramkip Australia va si ah cun USA si ah cun Malaysia zong hi zeimawzat a kan hnorsuan pah tiah ka ruah i cu chungah pakhat te vun hal ka duhmi cu tu hi cu a ṭha deuh le ka vun kal i Khrihfabu chungah hin upa le mino karlak ah hin gap hi um ngai i cucu Khrihfabu nanmah US le nan tonmi thil a si lai tiah ka ruah i ka chungah khan cu upa le Khrih mino karlak ah gap ummi hi zei le lam dah kan phisin tahchunhnak ka vun chim si ahcun tahchunhnak pakhat te ka vun lak lai i cucu tahchunhnak ka si mu cheukhat nih Khrihfabu hi deh au cang hi tuchan ah sak ding si lo tiah timi an um. Tahchunhnak mino hi ti ko sih. Cun upa pawl nih Khrihfabu sak lo ahcun pumh hi an i pum kho lo. Ti bantuk mi thla pakhat te hmanh ah hi camp kha um ngai. Khi bantuk tete hi issue te hi atu tiang hi Khrihfabu a tlau lo ti awk in um i cucu zeitin dah phisin ah a ṭha bik ti kha a vun ha kan duh. Siama Kim nangmah nih vun chim tuah law. Seh ka lawm keimah nih ka theihthiam dan in ka van leh lai le tu mah an chim ni kha USA zungah ti ka theih lengmang mi si ke cu hika hin pastoral lei hi cu ka zawng tuk lo natein keimah experiment ka van chim lai le pakhatnak chim ka duhmi cu kan Pathian hi Alpha le Omega ti a hramthawknak le a donghnak si ai thleng balmi Pathian si lo le changthar lei hin kan thleng tukmi khi kei cu khattelei ahcun a buai thlak deuh ka ti. Pathian kan biak ning hi ṭhancho a herhnak cun ṭhancho ding kan thleng tuk tikah khin zei ka ti lai a sit lo tuk cang ka ti. Curan cun kan biak ning te hlan i kan nu le pa nih pulpit an rak ṭihzah dan a hlan i an biak ning te a hlan i hla an sak ning te kha ai dawh tuk ko. Le ṭhangthar zong nih khan sak an duh ve mi hla thar kha nu le pa zong nih cawn ve ding si ko. A ruang cu cucu Khrihfa nun si ti cawnnak le pakhat le pakhat a chung i ummi nu le fale karlak i cawnṭi timi khi ṭhanchonak a si ko. Cawngṭi ding si ko nain kan ṭhangthar keimah zong ṭhangthar ka si ti mino nih hin a ṭhing tuk cang a auh tuk cang a deadline tak mi hi kei cu a sullam ka thei thiam lo. Pathian bia cu ai thleng bal lo mi si a date out ti um lo hrimhrim cu ruang cun hla zong sa lengmang ula a hla thar zong cong lengmang ko law rem tein ti balancing thiam deuh te kha ṭha lai tiin ka ruah ka lawm. Siathong. Seven se cun tahchunhnak ah mah khep ummi kha mino nih zei tiang in dah ṭuanvo an ngeih awk a si. Upa zong nih atu chan chan tiluan in kan kal tikah khan cu thengtheng ti kha si loin khan a zilen tiah upa zong nih khi tiang hi cu mino caah khan an ruah awk a si hi ti bantuk mino le upa karlak ah zei dah ṭuanvo an ngeih cio timi kha vun chap tuah law. Si cap timi hi cu a tam deuh hi cu knowledge theihmi ai dannak ruangah a si lo mu. I a pakhatnak bik ah cun kei cu bia i ruah ah hin first steps tiin ka hmuh. Mino le ngak upa he bia tampi in i ruah. I pakhat upa lei in tuah ṭha la tiah ka ruah pahmi cu upa pawl hi a tam deuh hi kei experience ka ngei ti khin lung ngan ngai hi kan hmang tawn. Natein experience timi khi kum in rak ra thlu lo. Tahchunhnak ah rian thiam rian a ṭuanmi pa kha wire ṭuanmi kha experience ka ngei ti seh law kum hra experience ngei seh mu experience ka ngei ti natein amah nakin kum hnih a ṭuanmi kha a thiam deuh khomi cu a thluak hnga deuh mi si ahcun mu mah si tikah khan upa pawl nih khan experience kan ti tik zongah khin an experience kha zoh i an rak an rak experience an timi an rak hruai hna ning kha a hmaan le hmaan lo timi kha check i mu mah di cun Khrihfabu nih kan rak hruai ning hna experience kan ti tikah kan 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 rak hruai ning hna sia kan theihmi sia mah hi zeitidah a rak awngmi ma timi zoh ṭhan ngeih pah lengmang i keimah ka experience le kanmah na kan nih upa bik kan si caah kan hmaan zungzal timi kha lungput kha upa nih pakhatnak bik ah kan van kan lung kan van i ṭhumh ta hau tiah ka ruah. Ngakchia lei in pakhat simi cu ngakchia hi atu ah hin phone lei in siseh, internet lei in siseh, idea tampi kan ngei. Idea tam tuk kan ngei. Natein idea kan ngeihmi hi zeidah a si ti ahcun ca ṭial a thiammi nih ca an ṭialmi kan rel theng si lo khin duhmi paoh nih TikTok video an tuahnak in maw, YouTube video an tuahnak in maw, hopo nih tu ca khawh sang caw Facebook zong atu ah hin ka ṭhut pah in khi voili voi nga ka van post khawh cu mu. Mah si tikah hin mino pawl nih idea kan timi a ṭha kan timi zong hi a ṭha bik tiah automatic in kan ruah ve awk a si lo. Mah si tikah mino zong kan lung kan i ṭhumh hau, kan u pawl cu chan an dawi kho lo ti i mihrut bang ruah ding a si lo. Ayat ti cun kan upa le pawl hi atu tiang Laimi dirhmun ṭha te kan i fonh khawhnak hi anmah nih ṭha te kan hruai ruang ah dawh si cu. Mah tikah khan pakhat le pakhat kan lung kan i ṭhumh i aw kei nih hin ka thei thlu lo timi bang kan thok hmasa hau. Upa zong nih an thei kan thei thlu lo, ngakchia zong nih kan thei thlu lo. Cuacun bia kan i ruah hna lai i a phi kan kawl ṭi hna timi kha first step si le zei bantuk problem si poah ah mah tein kan fuah khan cun Pathian ṭha te kan sawm ahcun a phi kan kawl khawh ko la tiah ka ruah. Kai lawm. Siavan chap ding ngei ma? Siahcun ka lawm. Siahcun pakhat a tanglei ah ka lut ṭhan lai i siavan a si lo. Siaben kha kan hal chit law ko lai i nai atu ah conference ah kan cawnmi na subject kha social media kong si i social media hi Chinmi caah zeitluk in dah ṭhatnak a chuahpi i zeitluk in dah chiatnak hi a chuah ṭhatlonak a chuahpi timi te kha short to the point tein khan. Si. Atu kan Chinmi ca hin cun lolo se. Ka si lolo se man ko lo sia. Lolo se ca ṭhatnak chuak ko rua tiah ka ruah. Ya tiah cun van tuak u sih law ka kan ṭhut hmun bak in atu zong live an kan zoh ko cu mu. Mah dih cun kan nih ram ralzaam kan si hna tikah ram kip ai ṭhenmi kan si tikah kan unau kan nu le kan pa khuaza kip he biatak tein kan i chawn kho. Hi cik one second ah kan hmai zong kan i hmu kho, ca zong kan i khua kho, phone zong ṭha tein kan i chawn kho. Mah lawng si loin atu ram thlennak caah hin biatak tein fan kan kawl khawh an kawl khawh cio hna cu mu. Vaurawng zong si ah ka hin Senthang lei zong Latu lei zong si ah Mi lei zong si Hakha peng lei Thantlang peng lei si a dihlak fan an kawl ruang ah atu kan ram te zong khi te khin um khawhnak cu mah cu online in aunak thawk in ai thawkmi a si. Le mah pawl van chim ah cun a tampi. Natein kan i ralrin lo ahcun mah hi kap hnih har vainam bantuk a si. Kanmah le kanmah kan i tuk kho. Atu lio zei ah cang ti ahcun fake account te pawl tam tuk cang. Ralchia pawl le bia fuam pawl nih khan a khongh kha an i tuah cio. Le he tiah biahmaan lo kha an vorh vai takhan kha an phawt online ah an phawt an post takhan kha mi lung an tuai mi khan el hna pastor kha attack an tuah hna Khrihfa pa kha attack an tuah hna pengtlang pakhat kha attack an tuah hna Laimi nih kan i bochanmi organization phu attack an tuah hna. Mah si tikah bia kha kan i el kan i el kan i el false information kha tam tuk tikah online nih hin a kan fun a kan funtom khawh bantuk hin a kan ṭhio dih khawh. Cuahcun atu lawlaw se hi cu ṭhatnak tu he tampi a kan chuahpi ko rua ka ti kan i ralrin lo ah hin cun kan caah ṭihnung tukmi a si khomi si. Hello. Mah te kha vun pek si ko lo. Siahcun pakhat hal chap kan duhmi cu Chin mino ṭhanchonak ding caah hin atu media social media Laimi nih kan hmanmi chungah hin hi media kan hmannak thawng in ṭhatnak tampi a chuahpi bantukin hiti kan hman tikah hin nai na kan cawnpiakmi cungah tahchunhnak ah si kan ngeih lo ti lai mu khi self discipline kan ngeih lo ruangah caan tiang kha a vun tlau cun rian ṭuan khom lo tiang khi tahchunhnak nai ka discussion kan tuahmi camp camp i celhnak ruangah khan sifahnak tiang kha a chuahpi i cu ahcun zeiti Laimi nih hin Chin mino pawl nih hin Malaysia dirhmun in zeitin dah discipline discipline kan tuah khawh ah hin kan ṭhancho khawh lai i tahchunhnak hi kan hohmanh uktu kan ngei lo a khuami paoh nih zan khua dei zong tongh si ko mah te kha mah tein self discipline ngeih kha a hau ngai i zei bantuk in dah social media kan hman ahcun kan caah Khrihfabu ah pumpak ah ṭhathnemnak a chuahpi lai timi te kha. Si. Mi tampi hi thil tampi ngeih kan i ziak hna lo. Tahchunhnak ah ram thumnak kan um, ram ṭhatnak kan um le rawl phunphun a tam deuh, kan thau deuh, kan ngandam lo deuh. Mah nak cha cun Lai lei i kan rak ummi aw buh le an hringso te kan rak ei kha kan ngan a dam deuh. Cucaah cun minung zapi ca, zapi nih hin thil tam ngeih hi kan rak i ziak lo. Zei ruang ka chim duh mah kha atu chan ah hin kan phone chung in ca phun kip kan rel khawh. Ho post mi paoh kan rel khawh. Mah si tikah ho chimmi paoh kha zakhat zakhat kan zumh ahcun kan ngandam ti lo, kan hrut. Mah nak cha cun hlan lio i social media kan ngeih hlan i aw kan i pum i pastor te nih thawngṭha kan chimh i kan lawi i Bible kan relmi te tu thil tam kan rak theih lo man kha kan ca rak ṭha deuh. Ka chim duhmi cu phone kan tong tikah hin information kan ngeih kan kan ngeihmi le kan zohmi paoh hi zakhat ah zakhat a ṭha tiah le a hmaan tiah lak khawh an si lo. Cucaah cun zeitindah ṭha tein kan hman khawh la tiah keimah nih ka ruah ning ahcun music a form in nan si ahcun Facebook nan hman si ah maw music a thiammi pawl zul ko hna u, follow hna u, mah pawl le friends i tuah hna u. Mu thlarau lei in ṭhen na duh ahcun thawngṭha tampi chimmi Bible verse te pawl a post mi Facebook page pawl kha follow ko hna u. Cathiam na duh ahcun cathiam deuh pawl le cathiamnak kong a tuahmi le online courses pawl kha heh tiah na phone ah khan download ko hna. Mah tin kan ti ahcun atu bantuk i caan ṭha kan mi kan duh ta paoh i kan duh caan paoh i ca kan rel khawh, kan duhmi paoh kan rel khawhmi hi mah bantuk i sikan a ngeimi pawl caah khan cun khuaruahhar in nan caah ṭhathnemnak chuahpi la. Ka lawm. A ṭha tuk. Cun kan hman ning te kan sining ti a si tinak si. Ka lawm. Sia cun siavan pakhat te hal kan duhmi cu nai na kan cawnpiakmi chungah khan a hlan lio i Japan ral lio le Vietnam ral lio kha na kan chimh i kha chungah khan khakha Lai Khrihfabu tahchunhnak te kha te kha na vun hman i Khrihfabu cu Khrihfabu cu Satan ral a domi kan si caah midang nih va do ko hna seh tiah tel lo ka tel lo zongah a poi lo ti hi a ngah lo ti kha na kan cawnpiakmi kha a si i khi chungah point out vun lak ka duhmi cu Khrihfabu chungah a si ahcun Khrihfabu chungah hin member siseh mino pawl sin hna seh zeiti zeiti pungsan dah kan i tel awk a si? Khrihfabu ah hin zeiindah kan i tel tum awk a si? Zeitiang kha dah zei level timi te kha vun kan hrawmh ṭhan law ti ka duh. Khrihfabu chungah a telnak he pehtlaih in keimah nih biapi ngai i ka chiahmi cu pastor nan si ah, EC hruaitu nan si ah, mino an si ahcun rian zei rian dah kan pek hna lai ti he khua fakpi in nan ruah khawh hna i nan ruah i cu rian nan hmuhmi te cu nan pek dingmi hna kha keimah cun ka duh ngaimi a si. Minung, mino tampi cu fial lo hin cun tuah a zuam lomi kan si. Cuacun na kan fial ve phot ahcun kan zuam lomi thil tampi um ko hmanh selaw a cheu nih an tuah ko lai ti he ka zumhmi a si. Cucaah cun hruaitu kong ah khan keimah cu biapi deuh in a chiami ka si. Mah caah cun rian kawl piak hna u, tuah dingmi te kha chim hna u law mino pawl nih hin an tuah ko hnga lo ma ti ka hei zumhmi si. Kannih kan bu zongah khin pumh fatin te siseh thil pakhat kan tuah fatin te khi an min ka auh bak hna ahcun rian a kan fial le ti he an theih zungzalmi a si. Keimah nih tuah awk tampi ka thiammi um ko sihmanhsehlaw zeitindah hi rian hi an tuah khawh ti he biapi deuh ah ka hei chiahmi si caah cun upa pawl nih mino pawl he rian fial rian ṭuan dingmi tuah dingmi he pe peng ko hna u law an tuah ko hnga lo maw ti khi ka hei rum. Tahchunhnak ah James James kha kan zohkhanmi kha um maw um lo dak? James um maw? Ka hin James um ma? Ara kho rua lo. James zong kha rian nan pek le pek lo cu ka thei lo. Nan pek mi si la. A kan thla don dih, herhmi poah a kan tuah dih. Mah lo cu mino pakhat hmanh kan hmu hlei hna lo. Khatalei in cun rian nan tin lo ruang ma si, nan i manh lo ruang ma si, siapa cu kan hmuh siapa tu kha a chok lengmang umnak hma a thei men lo tik ruah busy tuk. Eman sa khan cun khe nang ka cun tuni zoh hna breakfast ei pi hna te bantuk kha nan i thiah cio ah khan cun simpi deuh hnga nang lawng nih breakfast kan ei pi peng rawl na kan ei pi peng midang nih khan a kan ei pi lo kha poinak a poi lonak a poinak a poi lonak zeihmanh um lo na tein van i thiah cio ah khan cun minung tam deuh zong kan i thei hna hnga mino pawl zong kan i thei hna lo tu phun dang si lo cun kan i tong bal lo rian nan neih lo ruang si kho men rian nan phawt lo ruang si kho men cun rian pek kha biapi deuh rua tein ka va ruah mi si ka lawm. Kan lawm. A si ahcun mah kha tahchunhnak ah nanmah US ram lei ah Khrihfabu chung i mino rianṭuannak ah a lar ngaimi cu volunteer hei ti bantuk mu. Tahchunhnak ah hika ah Sayama Kim siseh, hika ah Sia Seymour siseh, Khrihfabu ah volunteer pastor in an ṭuan cuahmah i nannih lei ah khan volunteer Khrihfabu chungah volunteer rian a ṭuanmi khi mah tein pum a pemi kha an tam ngai. Khakhi US ram lei i nan ṭhanchonak le Khrihfabu a ṭhanchonak pakhat tawhfung si tiah ka ruah i kannih Malaysia ram ah hin Khrihfabu chungah hin atu US lei bantuk in khan volunteer in pum a pemi ti hi an tlawm ngai te. Khakhi kan rian maw a ngeih hnga silo ah kanmah hrimhrim maw thazaang kan chuah ti lo ti hin cu ka thei ve lo i cucaah cun volunteer in zeiti mino pawl nih hin zeitindah i pe usih law mino pawl nih hin Khrihfabu caah hin zeitindah volunteer lei ah hin kan kal khawh ve lai timi te kha sharing rak kan tuah tuah lo. Malaysia cun volunteer kan tam kan um lo ti nan khawh man US zong he minung tampi nan hmuhnak cun ka thei lo natein kei ka si khawh tawk te cun Khrihfabu huapi in zoh ahhin Khrihfabu caah volunteer tein rian ka ṭuan lai timi hi a tlawm te an si tin kei mit cun ka hmuh. Tahchunhnak ah bu ngan pipi CEC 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 ICBC cun pakhat deuh kha CEBC hei ti bantuk he annih cu thong hi thong thon um cu cu thong nih thong thum ummi cungah cun rian a ṭuanmi pawl khi tlawmte lawng an si ko. Volunteer mi khi tlawmte lawng an si ko. Dallas lio ka rak um ṭhing hna ka Khrihfabu hna he volunteer mi tlawmte an si. Atu kum nak Khrihfabu zong he volunteer mi hmuh khawh an si lo. Minung pahnih te lawng he biatak tein aa pemi an si. Cu aa pemi hna cu an nunnak a fiang tein ka hmuhmi cu Pathian dawtnak a theimi lawng te an si. Pathian dawtnak theih ko ṭung i Khrihfabu i pek duh lo timi he ka hmu theng lo. Khrihfabu ah aa pe duh lomi mino hna si hna seh, upa hna seh, aa volunteer duh lomi minung hna he Pathian dawtnak ah a der ngaingaimi an si silole Pathian dawtnak a thei lomi an si ko lo maw ti he keimah nih cun ka hmuhmi si. Cucaah cun cawnpiaknak zongah ka chim pah ṭheomi cu Pathian dawtnak ka thei a timi minung hna paoh cu Khrihfabu ah hin an i pe ko lai. Volunteer te hin an chuak ko lai. Fial chom, hnawh chom, thim chom hi hau lo tein keimah kaan kum khua ka ka piak vi lai te hin Khrihfabu sin an te kong halo maw te kha ka hei ruah deuh mi si. Van fiang dak maw? Ka lawm. Siam Samuel, nangmah hi volunteer a pemi na si i zei lungput in dah cun na vun pek volunteer rian na ṭuan tikah hin zeitin dah na feeling si timi te kha vun cham tuah law. Kei volunteer ka ṭuannak he children education lei deuh he a si. Sunday school lei deuh he ka tlaihmi a si tikah hin ka intention cu zeitindah ngakchia pawl nih hin Pathian dawtnak hi an theih khawh lai timi hi ka intention i a ngan bikmi a si, kai timh bikmi cu a si. Ngakchia pawl he an ngakchiat lio tein Pathian dawtnak kan theihter hna lo ahcun an upa tikah cun anmah tein an i thlen te lai ti hi hohmanh nih amah kan khan kho lo. Cu tikah hin kan biakinn nih volunteer ka ṭuan zongah hin kai timh pengmi cu hi ngakchia pawl ka chimhmi pawl, ngakchia ka zohkhenhmi pawl nih hin zeitindah Bawipa dawtnak hi an theih khawh lai timi hi a pakhatnak ah kai timhmi a si. A pahnihnak ah zeitin in dah ngakchia pawl nih kanmah he volunteer pawl he a kan zoh lai i hmailei ah hin zei bantuk lungthin dah volunteer tuan duhnak an ngei khawh ve lai timi hi a pahnihnak ah hin kai zuammi a si. Cu tikah biakinn ah volunteer ka tuan tikah hin kai timh pengmi cu ngakchia pawl nih zeitindah Bawipa dawtnak an theih lai? Ngakchia pawl hi zeitindah Bawipa le Jesuh Khrih thawngṭha he ka chimh hna lai i Jesuh Khrih he an lungthin dihlak hin zeitindah an zumh khawh lai timi he volunteer ka ṭuannak ah hin kai zuam pengmi a si. Sima Kim, tlawmte vun chamh tuah law volunteer tuahmi nan si tikah khin Malaysia Lai mino nih hin nan nun zong kha kan i cawn khawhmi hna kha an si ka te kha. Seh ka lawm. Laimi kan nunphung ahcun ti nu pawl hi nu pawl hi pulpit le Khrihfabu rianṭuannak hin uar lo min tam tuk a bikin kan pa le pawl. Asinain cui ka langhter ka duhmi pakhat cu nu le pa a sang a niam ti si lo khan nu zong hin Khrihfabu ah tuah khawhmi tam tuk kan neih ve. A bikin nu hi Pathian nih thluachuah a kan pek tu chan le bang cun pa nak hmanh a kan hmang cang ting ka ruah. Khakha pakhat ah volunteer ka tuah i kai zuam mi si cun pahnihnak ah cun siapa hi amah thlacam piaktu ding ah hin kai volunteer bak mi si. A ruang cu kum tam tuk, kum 12 leng lo kan ca rian a ṭuan a bang tuk, ka tuah khawh piakmi um lo. Cu ruang cun hi rian ka ṭuan lai hin thlacamnak butin amah dirkamtu ding ah amah thlacam piaktu ding ah hin kai volunteer mi si. Cun nubu nu hi pakhatnak usa ka pek tuk. Kan nubu khi kei nih khin ka lead deuh min si le thlacam an kalnak poah an kalnak poah gospel zongah nubu hi keimah nih ka zulh peng hna. Si ka lawm. Si cun pakhat pakhat te Sia Thawng vun hal ka duhmi cu nang hi khi bantuk a zaw fa mentally ti lai cu khi bantuk te kha thazaang na pek tawn hna i Malaysia zong ah khan kan hnu lio ah khan kan i ruah phahmi zong kha um i Malaysia ah hin lungretheih in khan khua a kan tam ngai. Minu tete zong hi tun na vun nai nizan ti ni bia kan ruah hna bantuk in khan mah te suicide a tuahmi hna khi a ruang cu depression tam tuk um caah kha si ko kan nan theihmi kha si. Cucaah cun ngandamnak thinlung ngandamnak lei ah hin zeitin dah kanmah te mino pawl nih hin hawi dang nih thazaang a kan petu an um lo tikah hin zeitin dah kan i sersiam lai, kanmah tein zeitin dah thazaang kan i lal timi hi thinlung le ngandamnak ah zeitin dah kan i sersiam khawh lai timi te hin kan chim tawn lo. Silian phundang ka ruat hlah, na kalmi ka thei bak lo. Leh ding ka thei lo. Thinlung ngandamnak. Ka theithiam ko ka van leh cang la cu tu cu. An i nuam, an nuam pa lo ahcun kan biahalnak kha le minung timi hi kan taksa zeitluk hi a dam ko zongah hin kan thinlung dam lo cun zeihmanh kan tuah kho lo si lo maw? Thinlung damnak hnga ding caah biapi bikmi cu hawi ṭha hi lawng i kom u. Mu cu si ko. Hawi ṭhalo he pakhat hmanh i kom hlah u. Nangmah zong kha hawi ṭha si i zuam ve. Bible ca khan hawi ṭhalo na komh ahcun na sifak la ti cu aw. Na hawikom te kha tampi ngeih hau lo. Hawi ṭha i kom law na hawi kha thazaang pek thiamtu nangmah zong thazaang pek thiamtu kan si hau. A ruang cu minung kan chan a tawi tuk le mi chan tawi tuk chung te ah hin pakhat le pakhat i sik le i soi hi hau ti lo. Thazaang pek thiammi minung si tu i zuam hna usih. Mah nih cun Laimi hi van bak ah a kan cawi la timi kha a tawinak te ngan leh na duh le ka hal chap ko. So kim vun chap to khi zon da khan nang kha zulo le counselor le khan Ka van chap ve lai tlawmpal ten siapa chimmi khan tlawmpal ten opposite deuh sinaten rak ka ngai thiam. Kei hi tihin ka thinlung ah ka ruahmi siapa hi counselor ah hin anih hi mi dawtnak lei lawng te chim khi challenger mi hi challenge ka duhmi si. Kei ka ruahmi cu tihin ka ruat. Laimi hi hawi loin um kho lomi kan si. Natein ke cu loneliness timi le being alone timi hi ai dang ti ka ruah. Minung tampi hawi tampi kan neih kho asinain kan thinlung chung umharnak a um kho. Le kei cu Laimi hi i chim hna seh, mino pawl hi i chim hna seh ti ka duhmi cu how to be alone timi mah te um hi thiam a har in ti ka ruah. Mah tein caan self care time minute 10 minute 20 na um tikah ho thla ka si, who am I? Keimah hi Pathian he i hawikomhnak nei i nangmah lawng na um bal lo, na um um har loneliness timi kha philh khawh zuam i mah te um cawn hi a ṭha tiin ka ruah. A ruang cu nikhat khat cu kan dawtmi, kan duhmi zong nih an kan kaltak te lai. Mah te um cawn thiam. Kha ti ruang kan hawi ṭha nei lai lo tinak si lo. Ho na si ti na theihnak ding i thazaang nai pek khawhnak ding ahcun nangmah te hrimhrim caan na lak hi ti self reflection time na neih hrimhrim a hau. Ka lawm. Siahcun a dang question li a kal tuah usulaw Laimi hi ramdang ah kan tlau lai maw tlau lo ti hi kan pa le zong nih an i sui ngai i atu zan ah hin point out te pakhat te vun char ṭhan ka duh. Cucu US lei in nan dirhmun ka vun chimh ta lai i US ah khan atu ah mino tete kan fale te pawl khi holh lei ah khan zeimaw zah an tlau pah cang ti hi kan rak theihnak kha si. Kha chungah khan kanmah kan Lai nunphung kan holh kan cawl kan holh te kha an theih lo tikah Khrihfabu chungah tahchunhnak ah Sia Simon nih vun vun theih men lai. Church school i nan i cawnpiak tikah hin an theihmi holh kha focus nan tuah tiah ka ruah. Cucu focus nan tuahmi kha Mirang holh nan chimh hna tikah cu kan pa in an chimh tawnmi cu holh kan kan thlau ahcun cucun miphun kan tlaunak a hram si ti kha an rak chim balmi ka thei i siahcun Lai miphun hi atu kan dirhmun hin ramdang ah hin Lai miphun kan tlau le maw tlau lo ti kha Sia Thawng nangmah nih vun kan leh hmasa law. Mihi kong cu a biapi deuhmi si le keimah nih kan leh hna ṭha deuh. Zeitik hmanh Laimi hi kan tlau la lo. Amah belte Laiholh tu hi Laiholh tu hi kan thiam dih la ti hi kan i timh ngam ti lo. Sau tuk meeting kan tuah cang. A ruang cu kan fale pawl atu keimah ka fale zong nih khan Israel Pathian cu a ngu bal lomi a hngilh bal lomi ti Bible kan chiahter hna le a sullam an thei ti lo. A bai hat cam bai hat ko. Cu ve bantukin Korea hi an pemnak kum za le kum 50 cang, kum za le kum 80. Vietnam zong an pemnak kum za le tikfak kan si cang hna. Sinain Vietnam timi kha zeitik hmanh i thlen ngah lo. Chin timi zeitik hmanh kan i thleng kho la lo. Na belte in Bible ca kan rel pi peng hna mi te hi a biapi bik mi si. Kan Bible bak hi kan holh thiamnak bik si. Mah ca cun kan nih kan Khrihfabu zong kan i zuam peng mi cu Bible study si ko. Le amah belte cu kan fale pawl nih Laiholh thiam peng hna seh ti ti hi cu PhD cawngmi kan hawile pawl zong nih khan a si kho deuh lo an ti. A ruang cu atu kanmah chan cangah rih atu hi siaben he nupi van ṭhi cu fa van ngei la cu a fa chan ah khan cun Laiholh thiam kha ngah lo sinain Chin timi cu tik hmanh kan tlau la lo. Si tu na vun chimmi chungah khan hal chom ka duhmi cu Chin timi biafang cu a tlau lai lo. Asin tahchunhnak Malaysia hmanh ah atu kan fale pawl hi nikum na rat lio i kan fale nihin na rat tu tan na rat in kan fale hi zeimaw cu an i dang lai ti ka ruah. A hlan lio a liam kum thum ah khan kan fale zong mirang holh an holh theng lo. Asa tu hin atu nan tawnmi hna pawl khi mirang holh an i chawnh khawh peng hna. Kei chim duhnak cu Malaysia man ah hin cu tluk in kan ca kan holh kha kan hlau cang i US ram nan um tikah khan cu atu first generation ka ti lai. First generation ah atu kan fale hmanh nih holh an thiam ti lo, ca an rel khawh ti lo ahcun khi le kan fale second generation kan ti lai maw? Ka hei palh ahcun vun ka remh te u law. Khi sinah khi chan ahcun holh an kan kan holh an thiam lo, kan ca an thiam lo ahcun cucu nunphun kan nunphung Chin miphun kan tlaunak si ko hnga lo maw? Ka khat tein ka van leh ṭhan ta ko lo maw? Atu cu a biapi tukmi bia na halnak si cang tikah khan te a zeitik hmanh ah hin Pathian nih hin miphun te a kan pekmi Chin timi hi kan calvun te um la ai hawk kho lo. Mah ca kan tlau hrim la lo. Zei ruang dah kan tlau fawn lai lo tinak cu Pathian nih a kan dawt tuk le mipem vialte lakah hin kum hra hlei chung i a ṭhangcho bikmi Laimi bak kan si US ah hin mu. A ruang cu US pawl nih an ngeih khawh lomi vialte kha Laimi nih kan ngeih khawh dih le zei ruangah tiah cun biakinn ah kan i tong viar. Kan i bawm, tangka kan i coih hna. Kan fa kan nau vialte zong hi atu hi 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 ka nau le pawl lawng te an si nan theih ko hna la. American nih an tuah khawh lomi vialte khi Laichat nih kan tuah khawh dih le Mirang pawl hmanh nih an kan hngar, kan khemh te hna hmanh an ra cang. Mah kha zei ruang cun Pathian nih a kan dawt, Pathian nih a sia kan herhmi kan si. Mah ca cun atu i siapa na kan halmi a biapi tukmi si i nangmah te bak khin Laimi nai zahpi sual si ahcun mah kha Pathian nih an daw la lo. Laimi kha nangmah a kan pekmi si. American ram ah hin atu hi kan ṭhangcho tuk, kan ṭhancho tuknak a bik cu Khrihfabu ruangah a si. Le mah Khrihfabu kan i tong viar hna le Laiholh tu cu promise ka chim ngam lo sihmanhsehlaw Chin timi cu kan tlau lo hrimhrim. Zei ruangah tiah cun i thlen khawh si ti lo. Nizan i ka chimmi kha nan van thei ti maw? Pakhat nu kum 20 le kum thum na dung rih la ti i a ngeihmi tangka vialte na van i ṭamh van i ṭamh van i ṭamh le lawipa thi ka timi kha A ruang cu Pathian nih kan hngal ti lo ti cu aw thla rak cam lio le a mui kha ai lo ti lo. Theithiam maw? Cun Laimi nih cun thla kan cam ning te tu khan nung hna usih. Kan tlau hrim hna lo. Kai lawm. Cucu a pakhat te ka vun hal chap ko lai i amah he aa pehtlaihmi question si. A si ahcun kan tlau lo nak ding caah cun Chin miphun hi nunphung a ngeimi kan si. Ramdang ah hin atu Malaysia ah hin Laimi tampi kan rak phan i thonghra nizan ti nan kal ahcun thong 12 tiah UN cu an i ti hna nain thong 20 30 cu kan um lai tiah kanmah nih cu kan ruah dap. Hi cungah hin hi hi hnu pinlei ramthumnak US Australia va si zong ah hin Laimi phun nih zeitindah zei lam in dah kan nunphung hi kan kilven ah kan tlau lai lo cun zeitindah kan nunphung hi kan kilven khawh lai timi hi Sia Thawng nangmah le vun bet chap tuah law. Kan leh ṭhan na maw midang nih? Chikkhat misinformation sul tik a phang e. Nizan UN kan kal ah khan UN boss nu nih a kan timi cu UN in refugee a chuakmi hi kum khat ah thong 12 a timi si. Laimi thong 12 nan um te a si lo. Chim duhmi cu Kawlram seh refugee paoh Malaysia a phanmi he a kalmi kan thlahmi pawl hna he mah hrawng cun si mah mi mah chungah Laimi tahchunhnak ah zakhat kan i tel hei ti ko seh. Cu bantuk si cu a ti. Cu bang kha tanai te kha ka van halmi khi si. Thong 12 Laimi Malaysia nan um a kan ti lo. Thong 12 hrawng he refugee ah a kalmi an si ti kha chimmi te khi si. Mah kha kan kal dih ko kan i theih palh sual ahcun ya Laimi thong 12 lo nang te UN pawl ma CRC pawl kha lihchim ah kan puh sual hna la. Si si. Mati khan nizan kei kha ka kal kho ve lo i mati kha bia fang ka vun thei cu vun chimmi kha kalak ah correct na ka tuah i mu ka lawm. Si ahcun tunai i ka bia mikhun question ka tuahmi te kha zeitin dah Chin miphun hi kan nunphung hi kan kilven lai ramdang ah timi te kha short to the point ka chimmi cu si. Oh, ke thil pakhat tein Laimi tlau le tlau lo nak kong cu tampi sia thawng zong nih van chim cang e. Ke he single ka si, nupi nei ning law ka nupi ding a simi he bia ṭha tein ka ruah le Bawipa nih thluachuahnak a kan pek si ahcun kan fa ah hin Mirang min kan telh lai lo ti he ka ti lai ti hi si. Cu vennak ah ṭha ngai ko rua ka ti. Silver Star se, Samuel se, Ben, Benjamin se. Mah na cha cun mah tluk Lai min ṭha ṭha tampi kan neih ko mi mah cun ka min an van zoh bak hin hin Asia lei minung a si timi khan theih khawh. Ben hi cu Benjamin hi cu a min an zoh khin Benjamin lawng hna van ti an hmu si ahcun ah mi he zei bantuk minung dah si timi kha minung tampi nih an ruat colh. Kei cu Van Sui Hu Lai sit ah ka ven khawh bik mi si. Lai holh kan thiam lo thiam lo cu ka thei ka fate cu cun thiam zong an thiam lo te kho men sihmanhsehlaw an min ahcun Laimi an sinak he ka langhter ti lak te. Nupi mah cu kawl hau har ngai la. Siathong, zeitin dah kan nunphung hi kan kilven khawh lai mino pawl nih timi ramdang ah vun peh chap law. Lai nunphung he kan kil ding a ṭha bikmi cu zeitik poah ah nu le va kan i um tikah hin zungzal caan kan i um la. Makha Lai nunphung. Ma cun New York ah cawnpiaknak kan tuah. Keimah zong cawnpiaktu an ka thiah le cu ah bia an kan halmi Mirang pawl nih kan halmi cu Laimi hi Malaysia zong nan ra, American zong nan ra, kan ngeih ciami lam vialte nan i hrawm dih, kan ngeih ciami inn vialte nan i hrawm dih. Nan nih nih teh zeidah nan kan phurh an ti. Mah ahcun Lai pastor mifim vialte kan tling dih. Keimah cu kai tel lo maw mifim timi ahcun naten ka ṭhu ve ko. Cawnpiaktu kha kei si ve le nazi pahnih chung kei cawnpiak hna le cu an kan lehmi cu Laimi nih kan rak i kenmi cu thlachiat ruahnak kan ngei ti. Mah kha kan nunphung pakhat ai telmi si. Cun Laimi nih zeitik hmanh ah kan far le pawl kha mataya mapuh cin nih cun Lainu pawl vialte nih zeitik hmanh ah pa a simi, na va a simi, na u a simi kha zeitik hmanh nehsawh ve hlah. Cu kan nunphung lakah ṭha bikmi si. Lam te pawl kha cu kan tuah lengmang ko Chin ta ne pawl zong kan tuah lengmang lo kha cu ai peh ko la. Sanaten a biapi taktak mi cu Laimi nih a donghnak bik ka chimh kan duhmi hna cu Laimi cu Pathian thimmi miphun kan si kan ti tikah khan mah nih khan Pathian theih ve hau. Si ko lo maw? Kan nunphung vialte dang vialte zong hi kan Khrihfabu nih hin kan kilkawi peng. Atu zong hi nanmah fellowship timi zong hi chat tin thleng cang law ti hi ka duh pah ko. Zeicahtiah Pathian biami kan si caah le kha cu um cang ko seh. Cucaah cun Lai nunphung kan kilkawinak ding i a ṭha bikmi zong kan Khrihfabu si. Pathian nih a kan pekmi vialte lak i a sunglawi bikmi cu kan Khrihfabu si. Cu lo a phoihsi dang vialte khi zei pipa hmanh khi kan caah santlai lo. Pathian nih a kan pekmi Laimi vialte kan nunphung kan kilkawinak ding zongah a biapik bik cu Khrihfabu si caah Khrihfabu member ṭha kan si paoh cun kan kilkawi khawh ko la ti khan tawi tein ka van in leh kai lo. Ṭha ṭha ṭha. Seh. Kan caan tawi ngai ee. Ka chimh hlan ah mikhun question pawl ka tan dih ko lai. Sia Samuel, hi kong he pehtlai in atu ramdang ah a rami atu nai ah US lei i an tuahmi World Cup kong he te kha pehtlai in khan nang hi UN agency ah na ṭuan a ṭuanmi na si tikah hin hi chungah hin zeitindah World Cup an tawlrel ning a si i cun refugee tahchunhnak ah Frau pawl pawl kha zeitindah nan tawlrel hna i cun zeitindah refugee dirhmun te kha tuihnak na kan chimh lo? Tu refugee le welcome corps i an aumi hna he an i dang. Refugee he Malaysia ah khin OPE ti bantuk he a sin tein khin nan tuah nan tuah nan tuah duh hnu ah khan refugee in khan American ah nan ra. American ah nan ra nan rat tikah American ah khan agency pawl nih kan in zohkhenh hna. Government nih minung pakhat a si ahcun 2500 phaisa a kan pek. Amah minung pakhat ca khan thongkhat le ti a pek i kanmah rianṭuanmi ca khan thongkhat le ti. Khan se ti khan a herhmi vialte kha kanmah agency nih tavuan kan lak dih hna. Natein Welcome Corps he ai dannak cu zeidah a si ti si ahcun Welcome Corps cu mah pumpak nih tuah dih a si. Mah ti bakin i tuah a si. American ah nan phanh zongah nanmah tein ṭawan nan i la dih la. Ṭawan nan i la dih lawng si loin a herhmi vialte kha American i a rak um ciami nan chung le atu a vun cahmi pawl nih khan ṭawan an i lak dih hna la. Mah Wacom Corp chungah hin interview hi a dih ka an pahnih an i tuah hna lai US nih hin. US nih interview pahnih an i tuah hna lai. Amah pahnih interview hi a ṭha tein nan tuah khawh a si si ahcun US nih cohlannak kha an ngeih hna lai. Natein UN kat kha September 2023 September a cunglei in a hmumi na si si ahcun Wacom Corp ca he nai tel kho lai lo. Natein 2023 September in a tanglei a hmumi UN kat a ngeimi na si ahcun American nih cohlannak an ngeih khawhmi hna kha a si. I banabia ah khin family khi pariat hrawng nan va si hnga. Nan innchungkhar maw UN kat a ngei ṭimi vialte kha minung pariat nan si si ahcun minung pakhat ah khin American dollar in khin amah Welcome Corps tuah khawhnak ding ah khan American dollar in 2500 minung pakhat caah a si lai. Natin minung pariat nan si si ahcun 2500 time 8 nan ti si ahcun tinchia cu ka thiam ve lo zeicah cu ka thei ve lo. A tam ngai ding khi a si. A tam ngaimi kha a si. Mah kha minung Welcome Corps ca hin minung panga an i tuai. Family panga si lo le minung panga. Minung panga an i tuai i amah minung panga nih hin minung pariat laknak ding phaisa tette an piah khawh lo ahcun Welcome Corps kha an ngah lo. An ngah lo. Mah cun Welcome Corps auh khawhnak ding ah hin training ṭha tein an kai hau. Training ṭha tein an kai hnu lawnglawng ah certify an si hnu lawnglawng ah hin cohlannak kha a um. Cohlannak um hnu lawnglawng ah khan nan chungle nih hin US lei in khan auh khawhnak nawl kha an ngei. Natein auh khawhnak nawl an ngei ko natein khan agency he kan i dangnak cu agency cu US an rat tikah khan kanmah nih kan tuahpiak dih hna. Banabia US ah a herh tukmi cu Social Security a si. Social Security kha application kan tuahpi hna. Cu cu lawng si loin medical check up. Medical check up hi a herh tukmi si ṭhan. Na vun phanh in thlakhat hrawng ah khin medical check up hi voi hnih nai tuah hau. Mah voi hnih nai tuahnak kha kum khat a rauh hnu ah na check up nak a history kha sekhan ah na va lak lai i green card an ti i resident card soknak ding ah khan a biapi tukmi a si. Mah medical kha voi hnih kha si nai chunh lo si si ahcun green card timi na sok kho lai lo. Mah na tuah dih hnu lawng khan na sok khawh lai. I cu lawng si loin inn tapuan hna kha kanmah agency nih kan tuahpiak dih hna. Natein Welcome Corps in na rat a si si ahcun na chungle kha certify an si zongah sekhan kalnak ding a si lo le social security zeitindah sok a si timi an theih lo si si ahcun na caah khin a har ngai la. I inn hlan ding te pawl hna kha mah tein khin hlan dih a si. Cutikah Welcome Corps cu a ṭha tukmi a si. Atu 2024 a si cu mu 25 ah hin kanmah US cu president nai thlen lai cu mu. Aho hi dah a kai lai ti kha kan thei lo. Democratic an kai ahcun refugee a rami hi nan tam thuahmah ko lai. Natein Republican an kai sual a si ahcun refugee a ra ding hi nan tlawm ti la. 2000 Donald Trump a rak ṭuan lio ah khan refugee American ah a ratter min he zeizat dah an si si ahcun thong 15 tang he refugee an ra American pum vialte lakah khin state vialte lakah khin. Natein Biden a vun kai bak ah khan zeidah ai caan ti si ahcun Biden nih cun refugee kha a cawisan tuk hna ti ah hin refugee a rami kha 15,000 in 120,000 ah a kai. Tingkhat le thongkul ah khin a kai. Atu 2024 he a last term bantuk a si cang ti ah khan zeituk ah dah kai ti ahcun 140,000 ah khin a kaiter. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun refugee in kan ra lai nan ti a si si ahcun democratic he kan caah hin ṭha bik. US phanh khawhnak ding ah hin. Natein Republican an hei kai sua zong ah khan Welcome Corps he a ṭha tuk mi si. Republican zong nih Welcome Corps cu a khamh lai lo. Donald Trump nih refugee minung Donald Trump banabia va kai seh minung thong hra ra hna seh a ti zong ah khan Welcome Corps cu tuah khawh peng khi a si. USP nih khan a cohlan peng ko lai. Cutikah natein Laimi nih kan theih ngai dingmi cu Welcome Corps pawl an phanh tikah hin zeitindah kan zohkhenh hna timi hi a biapi tukmi a si. Thlakhat ah voikhat report pek a hau Welcome Corps ah hin. Thlathum chungah hin voithum report pek a hau i an zohkhenhnak vialte kha report an pek dih hau. Kanmah agency zong kha kan zohkhenhnak vialte kha report kan pek dih. Mah report kha a ṭha tein kan pek khawh lo i kan duh duh poah in kan tuah si ahcun caan a rauh caan tampi a luan tiah khin an phih khawhmi kha a si. Cu tikah hin USA a phan ciami zong hi a ṭha tein khin sponsor a tuahmi pawl nih khin kan zohkhenh ding hna khi a biapi tukmi a si. Se a ṭha tuk hringhran tampi kan caah hin knowledge um lai tiah zumhnak ka ngei. Si ahcun kan ca nai pahra tling cang i minute 15 ka lak sap lai maw? Nan duh ti maw minute 15? Nan ṭhu kho lai maw? Ṭhu ko u. Thaizing an kir cang lai i zeitik hmanh ah kan hmuh ti hna lai lo. Minung kong hi Sia Thong nih minung nunnak hi can te si ti i hi can te cu kan i tong kho ti lai lo fiang ko. Kha sia cun pakhat te general in khan kan hal hna lai i atu Laimi nih kan tonmi thil hi kan theih bantukin kan ram cu a buai. Atu ah ramkip in le hmunkip in kan ram dothlennak ah IDP caah siseh ralkap hna caah CDF, CNA caah hin bawmh cio si. Khi kong he pehtlai in ramdang i Khrihfabu nih hin cu CDF kan ram le harnak a tongmi IDP va si ah CDF CNM va si ah Khrihfabu nih a bawmh awk a si maw si lo timi te hi cukhat nih hi a bawmh awk a si lo an rian si lo tiah a timi zong phungchimtu cheukhat nih a chimhmi an um. Cheukhat nih hi kan ram i member vialte hna khi khi pawl minung hna khi Khrihfa an si i kan minung an hna an si kan Khrihfabu member an rak si kan dirkamh hna a hau ti zong kha an um pah i nanmah nan hmuh ning te kha atu kan tonmi hi Khrih ramdang lei Khrihfa tahchunhnak Malaysia ka ti si ahcun ZZLMS Khrihfabu nih hin tah kanmah le kanmah le kan Khrihfabu cio nih hin tah kan bawmh hna awk ma si ka bawmh hna lo awk si ti ka sia thong lam vun thok law nang hi vui hnih na kal cang i cu camp ah. A rak kan halmi pawl hi thaizing hrawng ai si ding lawng te viar te CD dawh kan si cang. Dawtmi u le nau hna, hi kong hi biahalnak tampi um le Khrihfabu zong hi kan i dang cio le Saden ram timi kong hi ka van in chim ta hna la. Africa ram pakhat si le kum 20 le kum thum chung dothlennak an tuah. Mah chungah hin Khrihfabu tampi an rawk. A ruang cu atu nai biahalnak ruangah khan si. A tin rawk ah တော်လှန်ရေးအတွက် ပိုက်ဆံပေးမလား မပေးဘူးလားဆိုတဲ့ကိစ္စကို ငြင်းကြပြီးမှ အတင်းတော်ပြတ်တယ်။ ပြတ်တာကောင်းလား ပြတ်တာမပြတ်တာကောင်းလားဟာအဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့ အတင်းတော်မပြတ်ဘဲနဲ့ ကူညီပါ စကလုံးမအတင်းတော်မှာလည်း ကျွန်တော်အသက်ရှင်ဖို့လိုတယ်လေ။ ဒီအတင်းတော်အသက်မရှင်ဘူးဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် အသက်အတင်းတော်အသက်ရှင်ဖို့ အတင်းတော်ကျန်းမာဖို့က ပထမအရေးကြီးဆုံးဖြစ်ပါတယ် စကလုံးမနောက်ကျန်တဲ့ဟာလုပ်နိုင်တော့လုပ်ပါ ကူညီပါ။ ကျွန်တော်တို့ဒီကမ္ဘာပေါ်မှာနေနေတဲ့တရွေ့ဒီကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေနဲ့မခွဲနိုင်ဘူး။ သူတို့ခံစားတဲ့အရာတွေလည်း ကျွန်တော်တို့မျှတူခံစားမယ်။ ဒါမဲ့ ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံထဲမှာတော်ပြီးနောက်ပိုင်းမှာ ဒီ fellowship နဲ့ဒီအတင်းတော်အသက်မရှင်ဘူးဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် ပထမကျန်းမာဖို့အရင်ကြိုးစားပါ။ နောက်ပြီးမှတတ်နိုင်တဲ့လောက်ကူညီပါ။ Seven. အတင်းတော်ကိုမထိစေနဲ့ Seven vun cham tuah law nangmah nih. Kei Khrihfabu le he pehtlaihnak hin cun kei ka harh ngai. Tu tiang ahcun Khrihfabu ah khatalei in chiara chiakhat kan timi nan sian tawk tein nan pekmi he Khrihfabu nih raldohnak ca ding khatalei in cun minung thahnak ca ding ah hman hi cu a duh lomi ka si. Mah mah ka ti tikah tahchunhnak ah fellowship pakhat ah cheuhra cheukhat nan pekmi cu Khrihfabu a ṭhancho khawhnak hnga ca dingah zeitindah hman ding a si ti he ka zumh. Cu pin in chawva nan neih i atu cu CDF ca siseh ti bantuk in bawmte nan chiah an hlut cio i cu hlutmi cu ramdang Kawlram mi hna ca siseh a herh nan timi ca i bawmh ahcun a ṭha tiin ka zumh. Cuahcun cheuhra cheukhat timi Pathian ca nan pekmi cu Pathian ca nan pekmi a Khrihfabu a dawt tukmi ca a ṭhancho khawhnak cu midang thahnak ca le midang nun hrawhnak ca hman hi cu a hmaan deuh rua lo ti he tu tiang ah ka zumhmi cu si ka lawm. Sia Ben chap ding na ngei maw? Chim ko live live kan thlah ko e. US lio na an zok zok ko lai e. Airport ah zeitin nan tuah lai ti keimah nawl si ve ti lo. Nan duh le i tong ko. Laitlang hna tin ka ngah ti lo ahcun lo bak si ko la. Si kei ke tlaihmi cu raithawinak nakin nawlngeihnak a ṭha deuh timi ke tlaihmi si. Ya ti ahcun Bible kan zoh tikah khan mu hlawhtlinnak tampi um natein Jesuh Pathian cawnpiaknak kan zumh lo ahcun kan caah teinak kan hmuhmi zong khi buainak tu le fahnak chin tu khi long term ah cun va si khomi khi si. Ka lung kalnak nan van theih ko la dah ka van ti. Tu kaan sia van chim bantuk kha si ko. Mipi nih Pathian caah ti i ṭha te an ngeihchun te an sian tawk an pekmi te kha cu biakinn ca le Pathian ca khan si ko seh law natein nai i kan tonmi pawl kha cu van i theihthiam awk ngaingai kha a van hau tawn ko rua ka ti. Emergency bak khan thil van si tikah khan mu mah tiang mah kha cu kan van i theithiam ko si law atu hnu ah hin cun a si khawh an cun cheuhra cheukhat le thawhlawm hi cu ṭha tein biakinn ca le Khrihfabu ca kal ko seh law natein Khrihfabu nih hin ram ca kai san lo ti bak in um hlah usih. Hi ti ahcun vawlei cung i Martin Luther King te pawl hna seh, evolution a tuah revolution tuahmi pawl khi Khrihfa biaknak lei hruaitu kan si tawn. Van zoh cun Moses hmanh kha na ngei tama ti awk ti awk ti awk dirhmun kan si aw. Mah te ah khin Khrihfabu kan si ah biaknak khawngsawng kan si ah raltuknak le mah bantuk hi cu kan i thlak awk si lo ti lo in atu tahchunhnak ah mah zah te hi cu na van i thawh kho ve la maw ti i a dang te i kholhnak hna hna mah cun a ṭha tuk hnga. Natein Se kan nih Khrihfabu hi dah kan tuah tiah cun cuzah timi te khi i tinhmi te khi kan ngei. Le rianṭuanmi nih a zah khi ei dang lengmang. Rianṭuanmi nih kum khat ah 500 timi thawhmi te khi um. Ta kan tangka te kha tawng lo te khan mah te kha herh herhnak ah ram le miphun caah khan mah te kan hman. Le atu hi US lei kan zoh hnga dek maw? Natein va chim ka duhmi cu am ṭha ko seh. Ko seh. Okay, alright. Voi dang ah, voi dang ah, voi dang ah. Um ko seh law. Him tein cun ka duh. Ka fiang, ka fiang. Kawlram li nan nan kilai lo e, US nan kilai ca khan mu. Um ko seh. Alright. Okay, sia cun a donghnak kan kal hna lai i mipi lei in nan siaherhmi question nan ngeihmi sia cun nan ku va thliah u lawm cun kan off lai. Mipi lei in biahal nan duhmi um ahcun nan ku va thliah u law minung pahnih lawng le khan lai. Chano ho runga le lautu chat ma tora le Kansas ma khamiro mekhum ma miai bu suin chano a bero ma asung tat ma ma bu pian ma le ma bu lu chano pio ra ne tayau ka tha bi ma ba me te le how old are you ate ben ni shi bi le sura me ra le tu a pian chin lu era chong sia pa ni kan pani ti kha o nan halal lo po kan loi la lo Ma kha si. Kha biahal ding nan ngeih ahcun hihi caan rem si. Nan duhmi hal khawh si. Hika hin tlangval lawng khoi khua khan. Alright, kha si ahcun chule. Mai kha hei pe ta ne Mai kha hudah hei ka hin seh. Khoi ka hin seh law. Pakhat nan ku va thliar than u. Hudah um rih. Anyone? Just give it. Dan um rih lo te kha i ruah rih u. Okay, who is this? All right, thank you. Okay, kha cule nangmah kha vun hal hmasa law, ma cun a vun peh te lai. Okay, ka ka dir nakin ka rak hal ko lai i. Hi mi hi biahal ding hi ka har ngai ve nain a biapi mi sa khan ka rak in hal hna lai i nan dihlak tein pakhat si zong ah nan dihlak te zong in lehkhor ka zuam u law. Tuchan ah hin Jesuh vel hi zumtu tampi nih hin kan nan tlaih tuk tiah khin Jesuh vel chungah hin sualnak tampi zong khi kan tuahmi a um. A poi lo Jesuh vel cu Jesuh vel chungah theihthiamnak dawtnak um ti bantuk khin na le hmu in khin aa lami kan tam ngai i tahchunhnak taksa duhnak hna khi tampi tuahmi kan um Jesuh vel thong in khin khi hna chungah aa telmi cu nun mit in hmuh khomi ah zu alcohol kan ti lai cu te alcohol nak khi Khrihfabu siseh upa lei in ka rak chim lai i Tahchunhnak ah Khrihfa upa hna nih an tongh mu, alcohol an tongh, pastor hna nih an tongh. A ruang cu khi a hlan ah an rak ding lo sinain chan khi tikhin a vun kal ti vun kal tikah na le hmuh tikhin zu Khrihfa upa siseh pastor nih khan a tonghmi khan um pah lengmang keimah ka hawi chung hmanh ah khin mu mah te khin si tikah khin Khrihfa Khrihfabu caah khin mah bantuk hruaitu kan thimmi hna pastor va sia Khrihfa upa va sia mah nih an tonghmi khi a thiang maw Bible he aa kalh maw a ṭhami si maw timi kha hal kan duh hna. Okay. So, kan nau ka le pakhat te kha me khun kha short to the point mo short to the point ka vun hal khawh lo. Holh thei lo holh timi he zeitin tala dang pastor pawl cu an chim le anmah te zong an fiang lo an chim le All right. Kan kan khua cun pastor pakhat cu a chim le a chim ding dih le ba pyo ya ung le tena te mah ke holh ti lo holh nih tuchan ni an hmang mi he zei bantuk in dah an hmang ti kha theih duh. Alright, kha fiang ko lai e hun le lai. Oh. Khrihfa upa le pastor te pawl nuncan ziaza kong timi tu khi cu mi personal kong kha cu ceih lo ka duh deuh. Le pahnihnak tu kha keimah nih ka leh la maw? Pakhat tu kha cu mah le Pathian i ceihnak khan va dih te ko seh. A ruang cu makha Laimi kan piahtana lakah zawtnak pakhat si. Mi, mi kong hi ceih tluk ding si lo. Zeicahtiah cun ho paoh Pathian nih khin a kan hruai cio mi te khi kan si dih hna. Alright. Mah ca cun khi mi zachia pa nak cun kuak ziu pa ka duh deuh. Thank you. Na zum ma? Atu an ka hawi le kom ding ah khin rian ṭuan ṭi ding hin in thim hna ning law a zia chiami le a zirmi nak cha cun kuak zu pa ka duh deuh. Ma cu kei ka dirhmun si. Sinain kuak zuk ṭha maw ṭha bak lo cu. Thihnak cu cu cuap ngeihnak si makha amah te khan i tuak ve ko hna seh. A pahnihnak a kan halmi holh theih lo kong tu kha kei ka nau le pawl cu an let kho tuk la lo. La keimah nih ka leh la. Holh theih lo timi hi Bible cu chung a um bakmi si. A um bakmi si natein a dong cang seh ti bakmi si. Kha chim hau ti maw? A hau ti maw? Praise worship na holh theih lo sau lo zeitin na kan um la. Mah caah cun Laimi nih khin buai lo dingmi kan buai tukmi cu a ṭha deuhmi tuah ding um komi khi a ṭhalomi pi vai paih khi si kho lo cu. Sialawm nih oikhat cu ti lamnak ah cun ka va kal ve ti le ṭang cumh lam bak hin rak lam ti cu nu le pa kha ṭang i cumh timi cu nuam tuk sang cu nan theithiam maw ṭang cumh lam hin kan lam ti cu mah ṭang cumh lam hin lam ahcun ka va kal ve le an rak i ṭuai viar cang le ti an rak i ṭuai viar cang le kai chok peng le ka kawi peng le hrompuar nu peng he kan i tong ti tuzan caan ah hi ka ka nau le pawl vialte zoh hmanh ulaw ti minung hi a biapi deuhmi hi tuah ding tam tuk um. Cucaah holh theih lo te hna holhnak cha cun holh na thiam ko ahcun holh thiammi te holh ah ṭha deuh. Zeicah ti cun Korin chung bak ah ṭha tein a chimmi cu a dong cang la timi si cu a herh ti lo ti. Natin holh theih lo cu a um ve ko. A holhmi kha zeitik hmanh ah ka soi hna lo i a si zong ka si duh hna lo i a mawh zong ka mawhchiat hna lo. Sinain holh thiammi cu ṭha tein holh ko hna usih. Mah kha tlawmpal ka chim duhmi si. Alright. Siahcun kan caan khatiang kha siseh law, caan a tlai cang i mekhun hal ding tete um si ahcun online zong in khan ruah te hna u law kan i lawm. Siahcun tuzaan ah hi bantukin panel discussion kan tuahmi chungah bia halnak ah tlamtling tein na kan leh khawh caah sial te nan dihlak cungah lawmh tampi ka ngei. Cu a donghnak ah vun nawh ṭhan ka duhmi cu yes anything ka philh sawn mi maw lo me okay tuzaan ah ka nawh ṭhan ka duhmi cu atutan i CEC le USA le Chin Zelme program hi a liamcia kum in program kan rak ngeihmi si minung le khuakhannak ah zeihmanh tlamtlinnak um lo sihmanhsehlaw Bawipa nih kan caah ṭha bik in khua kan khanpiak. Zakhat chung hika member vialte mino vialte zong chaw le va in siseh thazaang in siseh can siseh nan pekmi cungah kan i lawm i hika US le a rami kan siate nan dihlak cungah hin ka lawm tuk ti kha hika hmun in zeizei le pumpak in kan chim kho lai lo cucu aiawh tein khan nan sinah lunglawmhnak vun chim ka duhmi a si. Tutan ah nan rat tikah hin tampi kan i hlawk ngai te. Hika na kan cawnpiakmi hi tampi kan caah hin ṭhahnemnak a chuahpi lai ti hi zumhnak ka ngei. Nan dihlak cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih US ram rian nan ṭuannak ah hin lam in hruai ko hna seh ti kha vun chim ka duh i Sia Thawng nih a donghnak bik ah biacahnak siseh cun nak ti kha a tuinak te minute 2 can ka onh lai i cucu kan donghter lai mu. Pathian nih khan nikhat ka timi cu a si khawh ahcun ni thongkhat zong ai cang kho ti bantuk khan mi ni pahnih zong cu zei can paoh si kho ve ko. Zei ruang tu kan i lawm bak ko. Nan na khi kanmah nih kha zeihmanh kan in tuah piak khomi um lo. Cun hi ka i fellowship nih nan kan dawt ting le nan kan zohkhenhmi vialte kan i lawm tuk. Kannih cu ngakchia lawng te deuh kan si sinatein nan sinin thazaang tampi kan la. Pathian bia nan duhmi zong kan i lawm tuk. Le kanmah cu zeibantuk kan in tuahpiak kho ti hna la lo le aw. Mino pawl kha hmaizarh ningazan ah phungchim si ti la lo fellowship pakhat te rak kan tuahpiak te lo hmun nangmah nih rak khiak te ningazan ah nazi 2 chung kan hmang hna la le capo saih ka thiammi vialte ka chim dih la mah zan cu Bible ca cang hrim bak hmanh ai tel ti la lo ruang cu kan kan van i hawikom hna la le khi saduhthahnak zong khi tam deuh khin kan i ruah pah hna la le Sia Lian na cungah kan i lawm tuk nangmah hi Pathian nih hin fanu fapa tlachuah rel cawk lo in in pe seh. Fanu fapa thluachuah rel cawk lo cu zeitindah a min ka sak hna lai mu cu. Ka chim la cu min sak ding kha kanmah nih vei kha Yakhai nih a rami pa kan khua khan a ra Ka philh peng hna lai cu ka rel cawk lo cu. Ka holh rih hlah. Keimah ka holh lio na holh an zeihmanh santlai lo cu. Zo fanu fapa min sak ding kha kan chim la maw? American ah Wheaton Square ah vai khi Rohingya lei a rami Yakhan pa am cu tu khale muai re le na me ma pe nai lo Sunday nau tayo puam piam muai re le era Monday nau tayo piam piam muai re Tuesday sia pa min sak ding ka chim cha ko ah zei po sia kan lom tuk hna le hmaizar Friday night tu kha duh le pum zor kan pumpi te u mah lawng kha caan kan pek khawh cang hna la la kan i lawm tuk nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh kan siate zong a kan pumhpi mi kan upa vialte nan dihlak cung kan i lawm cun siakap zong hi muthai siseh la ka hmawm men la siakap siakap ka dawt ning hi cu hmawm bak ka duh kan i lawm tuk khoi dah uvan kha um phungchim ngeih huam lo poh khan zung put hrawng ai chok mi kha khoi lo um ko lu atu hmun zakip kan man i tong viar hna kan i lawm tuk mu nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak um hram ko seh. Ahodah asam asam ding bik? Ha? Asam ding bik mi? Asam ding bik mi ma? Khi ka pahnih ṭhu mi hna khi computer te khan dek peng le zei hmanh khan ngai sasai lo. Sam ding bik mi cu nangmah na si ko. Alright kha ka tiang kha sau tuk kan kal ahcun mu ṭha lai lo kan i lawm tuk hringhran.